Bienvenidos a este nuevo video. Hoy vamos a conocer este dispositivo. Es una tarjetita electrónica amplificadora de audio. Usa el chip 3110. Vamos a destaparlo. La idea es que vamos a construir un equipo de sonido con algunas cosas que se han reciclado, sobre todo unos altavoces o parlantes que tengo por acá. Tenemos este parlante que, si bien marca Sony, y pues tiene una impedancia de 8 ohms. También tenemos este que salió de un teatro en casa en desuso. Si bien no lo dice, sí, acá dicen, tiene una impedancia de 8 ohmios. Entonces la idea es que vamos a construir un equipo. Vamos a probar este módulo, el cual pues funciona entre 8 y 26 voltios. Según pues las especificaciones dice que consume hasta 3 amperios, pero algunas pruebas que he hecho no llega a más de 1.5 amperios de consumo. Tiene la entrada de audio acá, LR, y en el centro GND, donde se conectaría posiblemente un jack hembra para poder usar con un cable. Puede ser la entrada del celular, con un cable de estos que vaya del celular al jack acá. Pero vamos a innovar un poco con esto y vamos a usar, en lugar de un cable, de que haya conexión por cable, vamos a colocarle este modulito receptor de MP3. Es un módulo Bluetooth que pues podemos conectar el celular y perfectamente reproducir nuestra música sin necesidad de cables. Entonces vamos a trabajar con esos dos módulos. Entonces, como les decía, acá este equipo, esta placa, dice que tiene 30 vatios por canal. Entonces aquí es estéreo, right and left, y se alimenta entre 8 y 26 voltios. Entonces al alimentarlo con más de 12 voltios sí se llega a calentar un poco. Por eso tiene este disipador que nos ayuda bastante, porque al calentarse demasiado el chip 3110 empieza a hacer cortes, él se protege, entonces el sonido se corta. Entonces es importante manejar el disipador. En sí yo recomendaría que se pudiera colocar un pequeño ventilador para ayudarle más con la disipación del calor. Entonces vamos a hacer la conexión de las conexiones respectivas y pues miramos a ver cómo se comporta. Aquí seguimos. Entonces, como les decía al comienzo, aquí lo que podemos hacer es o colocar un jack aquí en esta parte, un jack hembra, para colocarle un cable de 3.5 milímetros, o podemos colocar lo siguiente: podemos colocar este receptor de MP3, que es lo que vamos a hacer, y así tenemos conexión Bluetooth con este módulo, y pues podemos conectar nuestro celular perfectamente y reproducir desde él toda la música sin necesidad de colocar cables. Entonces vamos a hacerlo. Entonces aquí tenemos primer pin R, GND y L. Entonces, derecha GND, izquierda. Esa es la salida de lo que está recibiendo este módulo.
que es un módulo que recibe audio en formato MP3 y lo recibe por Bluetooth. Aquí está la antena, este es el chip y bueno, puede salir por acá el audio, o también tiene esta salida jack 3.5 milímetros, que pues en su defecto, si no se usa esta salida, se usa esta. Se me olvidaba contarles que este módulo se puede alimentar con 5 voltios. Ya está, aquí está la entrada de los 5 voltios, cargador mini USB de celular. Entonces, o también tiene la opción de conectarle baterías. Aquí pueden conectar una batería recargable si es que así lo prefieren. Entonces recuerden que esto funciona hasta 5 voltios. No pueden conectarle pues una batería de 12 voltios directamente porque lo van a quemar. Toda esta tecnología, todas estas placas funcionan entre 3.5 a 5 voltios, para que lo tengan en cuenta. Entonces vamos a soldar el extremo al módulo amplificador. Listo, entonces ya tenemos soldado el receptor de MP3 al módulo amplificador. Entonces vamos a alimentar con un cargador de celular 5 voltios tipo micro USB y vamos a alimentar el módulo amplificador con, bueno, la idea es alimentarlo con un cargador de portátil de laptop, que pues en sus especificaciones dice que es de 19 voltios y 2.5 amperios. Es suficiente para mover el módulo. Y vamos a conectarlo, las salidas entonces ya las tengo conectadas a este altavoz. La derecha y la izquierda la tengo a este pequeño altavoz. Entonces vamos a hacer la prueba a ver cómo funciona. Bueno, entonces ya lo tenemos conectado. Vamos a conectar el módulo Bluetooth, que como les digo funciona a 5 voltios. The Bluetooth pair successfully. Ahí ya se conectó con mi celular. Y vamos a probar tal vez una canción. Bueno, ahí ya lo tenemos conectado. Suena bien. Tenemos un parlante para medios y uno para bajos. Suena bastante bien. Falta colocarlos en su caja acústica.